ja esitusele tuleb selline pala noorte esituses nagu Pillimehe leib , aga esitab selle Pillimehe leiva tantsu hoopis tantsurühm Loomisel , kes on Marika loodud . nii et Marika läks küll Järvamaalt ära , aga lõi siin enne veel Loomisel rühma ja praegu ühendab seda rühma Kätlin Merisalu . nõnda , et Kimi Reiko , Püvi Loore ja Loomisel , olge lahked . aitäh , Kimi Reiko , aitäh , Pillimehed ja lugu .